Вахыт Шарифыңыз хайыр болсын. Бүгін апрельдің 20-сі жұма күні біз сізден Украинада болып кеткен мақалалармен паляшамыз. 4 инсан олардан 2-сі Қырым татары Русияның Ижгалджи акимиеті тарафындан идарі етілген Ахмет 700-сында апрель айында анлашылмаған вазиетте вефат етті. Бұны ЮТВ телеканалына Қырым оқу құрыжы группасы білдіре оқу құрыжылар ұзыны Ульдору вақында кей ревайетлеріні инандырыжы деп танымай. Олардың сөзлеріне көре қалқыра стандартларға бина ен ватандашылардың өмірлері үшін Ижгалджи мемлекет месулиетлідір. Элімізде олған малюматқа көре, өзіні өлдірмек себеплері еқеді. Яни, бір айда дөрт өлім, бір сыра әджелсіз өлім. Сезудан келген малюматқа бинайен, сезудан бір қач ай, қарарнен ерім ел ішінде. Әджелсіз өлімлерінің сайысы Ижгалден әвелкі 23 ел девамында олған өлдірімлерінің сайысы еле айныдыр. Австрияда олған демир ел қазасы нетижесінде еле 4 инсан яраланған, бұның ақында ерлі полицияның матбуат қызметі білдіре. Зальцбург шейерінің станциясында локомотив вені Сурих маршруты бойынша жүрген гежетренене қошма вагонларыны тіркетмеге еді. Хатларда тұрған қатарға чатышты яраланғанлар хастаханелерге ятқыздырылған. Қанын құрыжылар вақая себебіні Украине станциялардаки әрекет янартылған тренлер ақшамдан жүре. Ирактан арбий ава күчлері Сурияда ислам дәулетлері терроржыларының мевзімлеріне ава дербесіні ендірді. Бұны мемлекетінің баш назері Хайдар Аль-Абади білдіре. Қайт еткені кебе Амелият Башар Асадның үкіметі іле ұзлаштырылған еді дәрбей үшін F-16 Америка еңгіл қырыжылары ішлетірілді. Өз небетінде Ирак мұдафа назерлігінің векілі білдіргені кебе истихбарат мемлекеті үшін тәлекелеріні қайт етсе ава ұжымлері тәкірарланыр. НАТО аза мемлекетлерінің юқары забетлері ве векеллері Украин шареклері или ешбірлікні ве Украина шарқындаки вазиетні музыкере етті. Альянсын арби комитетінің көчме отырышы Львевде өткерілді. Штаракчелер Украин селялы куветлерінің НАТО стандартларына көре келешерілгені ақында малюматна алған. Шу жүмледе нордуларының азарлығы системасының мүкемелештірілмесі ве ектесаси жардан сержантлар корпусының шекелендірілмесі қында. Альянс мемлекетлерінің тәмсілжелері қалқыра барыштырыжы меркезінің имкенлары ве қара куветлері Мелі Академиясының тілікесізлігі іле танышылды. Украинаға еліре қол тұтуға жан юректен садықымыз ве оның топырақ бүтінлігіні ве мұстақхелігінің пекетілмесі оғырындаки көрешіне ярдым етежекміз. Украин кене мамор ве құрдетлі дәвлет олмасы үчін. Дипломатик, сияси, арби севелерге диққат етсеңіз, Русия тәжавузыны тоқтатмақ үчін елімізден келгенні япқанымызны көрерсіңіз. Русияның Весурия кеметінің векеллері Думада химиве ұжымлерінің ұла білген ерлерінің санитар ішлевы үзірінде чалышғаныды. Шының үчін анда қалқара тішкелетларыны кірсетмейділер. Дей Америка Бірлешкен Дәвлетлерінің Дәвлет департаментінің матбуат кетібі Хизернауэр. Оның сөзлеріне көре Русия Весурия химиве селянының құлануыны таздықлаған ділелеріні гезлемеге тырыша. Химия веселянын ясақ этову бойын жеті шкелетінің тақымы Аляда Сурияның дума шеріне кіріп оламағанына таздықлай білеміз. Эркеклер, қадын ве балаларға Сурияның қабатсыз ватандашларын айтылген ұжымден сон 12 күн кечті. Тевтішчілеріні думаға кірсетмемек үчін Русия мемурларының Сурия режимы или чалышқанын таздықлаған малюматымыз бар. Гуманитар тәшкелятларының малюматына көре апрелін едісіне кечер кечесі текучар Сурияның дума шеріне химиеви модельлері ле бомбаны ташлаған еді. Олған малюматқа көре нетижеде 60-тан 150-ге қадар инсан әлак олды. Халқара топлылық ұжымды Башар Асадның режиміні қабатлай. Москваны есе оны қол тұтқаны үшін. Жевап олара Хабыды, Франкистан ве Бұйык Британия Асадның химиеви селянның япуына алақасы олған үш объектіне қаршы дәрбе ендірген еді. Қадынлар арасында сантрачу юны бойынша Европа чемпионатында ғана Ушенина Украинаға тұнш мүкефатына кетірді. 11 турда 8 баа ве о украинлер арасында НИЕ сантрачу ола. Қошма көстіргечілерге көре үшінші ерні қазана Европа чемпионы дұқыз баа қазанған Руселі Валентина Гунина олды. Екінші сатырда Гурджистанлы Нана Дзагнидзе тура. Ярышларының нәтижесіне көре 14 есантарачы небетеке дүния чемпионатында іштырақ етіжек. Оларының арасында Ушенинадан ғайрам Юлия Осьмак,
ве Мария Кузычук. Милли операның тарихы 100 елы белсі башланған әді кей саналаштыруылары Петербург ойынларындан арта қалмай ве Москвада костырылген ойынлардан ұстымчыға дейеді Днепро өзерінде құрылған шәрідіке операны севген бестекер Петр Чайковский. 1896 сенесі театр янған әді. Оның ерінде яны театр құрылды. 1901 сенесі ашылған әді. 100 ел ішінде театрде талейле ве мистика деселер олып кече. Базылары ақында мұберімі старфатер. Здание нового оперного театра. Опера театрының бинасыны кей сәкенлері башта беген мегенеді. Оны тынғыдеті ве тыш көрініші үчін қаплы баға деп адлайыдылер. Ама пайтақта кесер жилердің фықыры бірінші мевсінің ачылышындан сон денішті. Яны саат сарайының ішінде надир мұйыт яратылған әді мұйытны қадефе, тонч, бұлюр ве елдіз болуғы айырыжа костырейді. Авизе ве серджі отырғучылары венады самырланған, ложа ве балконлар оймалы орниклерілі яраштырылған еді. Яны опера театры 100 ел әвелсі кейінан ән сығымлы биналардан бұры еді. Ичіне 1700 серджі сыға білі еді. Взагалі ложі це було для знаті. Ложылар зиялылар үшін ерлер еді. Партер бараз демократик серджілер үшін. Устеки қатларда фукари серджілер отырайды. Овақытта эсасен студентлер. Киев операсының сынасының мейданы Питер ве Москва сыналарындан бұйық әді заманеви техника елі донатылған, бұтынле электриклештірілген. Акустика үшін алышылымаған технологиялар қоланылды, сана түбінде сынған жан балконларының сывасы астында қамыш. Сі оцінили його акустику, а особу. Театр акустикасына әркез юксе қиымет кесті хусусан ярджылар. Шляпин ондан әйретті қалғаныды әма сылында театрны севейді. 1902 сенесінден башла апында чықышта бұлынайды. Баритонлар қаралы Матия, Батистини, Мария Гальвани, Янина Вайда Королевичді театрге айраныдылер. Аврупаның ән ие опера сеслері. 1911 сенесі театрды имиетлі әдесе ола тарихчыларның фықырыне көре ішбу әдесе дүнге тарихыны деніштірді. Ойын вақтында Русия империясының баш назері Петр Столыпин ағыр яраланған еді. Кресло номер 5 знаходилося в першому ряду саме тут. Петр Столыпин 5-ші креслода отырайды бірінші сафта мына бұ ерде еді. 2-ші түнефісті оркестр чұқыры янында азбар назерлері елі қонышайды. Қырал бұ вақытта генерал-губернаторлар ложысында отырайды. Ве шунда қасы Дмитрий Багров сонда навелки сафтан тұра ве ішбу кетчетін баш назерге яқын келіп, екігері атам. Бірқаш күнден соң вефат етті. Киево-Печерск лавраның территориясында дефнетілген еді. Исләтчі сақ қалса еді, Русия дегер елінің сайлар еді. Яңартуф ве ичтимай зиддиет елі кергіндікні эксілтуф еліні. Белкеде олған бір сыра инқиләп ве дағылубдан қачыныр еді. 1917 сенесі Киев операсының сында Володимир Вениченко Украин халық жемқұриеті ақындаки Украин Меркезе Радасының ілк универсалыны оқуғаныды. 1919 сенесі театрды Украин ве ғарби Украин халық жемқұриетлерінің бірлішіву ақындаки сенет қабыл етілді. Можна говорити, що... Ишбу бинада мұстақил Украин девлетінің доғғаны ақында айтмаға мүмкін. Шашыладжақ шей 2-ші жанченкі вақтында театр бұзылмай қалады. Там вақтында минасызлаштырылған еді. 43-ші сенесі есе авадан атылған бомба біле, она веран етіп оламады. Рубила дах и стелю. Дамны тішіп партер сыралары арасына тұшты. Анда бұлынған бір қачалман зәбетіні ұлдыроп табаны тішіп, анбардыки құмға батқаны да сонра белі ұланы кебе атылған бомбалардан бұй екене чалышмаған сойу еді. Яны театрымызны құруған мелекі бар. Шымды милі операның солистлері дүнге опера саналарының елдізлары дар балет ему вақиетілі дүнге бұйынша концертлеріні бере. У нас прекрасный театр. Гүзел театрымыз. Европа театрлерінден артта қалмай. Эсасы анда көстерілген шейлердір. Біз ісе мында аля дәрежелі саналаштырғыларыны көреміз. Бұ санат сарайы ғұрурымыздыр. Бұл соңғы хабарымызды яйынларымызны қачырмамақ үшін біздің Facebook ве YouTube-таки сәфелерімізді тақып өте білесіңіз. UTV-лі олыңыз. Көрішкенде.